Anize bethuna yaze yaqina i-friendship kaMakhumalo kunye noMangwabe ngoMayeni. Sithule sana sibukele, kodwa ke we love it because ke basikhuphela umgosi lo siwufunayo wasemzumbe. Molweni yinda namkela kuMamgobhozi TV. Hey, bamchuba uMayeni, uMangwabe kunye noMakhumalo phofu bengabizanga gama lamntu, kodwa sabe siyazi uba bathetha ngaye. Okokuqala ke bathethe ngento ye-hospital bill. uMakhumalo wabuza uba he sana ithini into yongabhatalwa kwebill. Sasivile ke mos ngomacele uba imali ke baye balasa for utata uMosamseleku ngoba kaloku i-medical aid waye wayikhansilisha kuba esithi yena akaguli, so uthi ke baye bakhupha bonke kodwa umntu owasokolisayo nguMayeni. So ngoku bathetha ngaloo nto leyo ke ngoku uMangwabe uMakhumalo wachaza ke sana uba yena kwaye kwafuneka akhuphe ke kwi-deposit caba yayi-100k, uthi ke wayikhupha ke then ke abantu obviously bazawubhatala okanye bazawubuyisela yena njengoba sekukho ke ngoku abathi bona abangeni kuloo nto leyo. But then ke ngoku bawelela nakwenye uMangwabe echaza uba sana uba umntu makaqumbe ave uba uxabene naye yena engayazi noyazi uba ukhona. Caba uMayeni waye wadimanda by force uba utata uMosamseleku uzawuza phaa kwakhe, funeka eze phaa kwakhe. Inoba ke yayilusuku lakhe kaloku kanti kukhona into ezintsuku because xa utata uMosamseleku waphuma esibhedlele waya esipha kwamacele and then ke ngoku waya kwaMakhumalo, then uMangwabe bemane siya ke phaa, so bebesebenzisana noMangwabe umnesa. Caba uMayeni inoba waye wabuya then sana bava sithatha caba umntu esithi ufuna utata uMosamseleku ebheke phaa kwakhe. Uthi uMangwabe iwesene bengayazi kaloku noba ukhona umntu wamgqibela ekowabo, wabesithi uMangwabe bendifuna uba asemthatha forever, yena wasoloko ulwela into yentsuku. Wabe uMakhumalo eveza uba utata uMosamseleku ebesithi yho ingaske aphinde ayo-admithwa esibhedlele. Andazi ke noba yimpatho na ngoba kuthiwa bekukho nomntu othi uba uyazigulisa uyazenzisa, akaguli nyani. Ndaqonda uba hayi ndibubhidwa ke ngoku ngoba kaloku thina besive uMayeni esithi xa ephinde wagula yena utata uMosamseleku angaphinde amnesiswe okanye aziswe kuye for uba amnese. Ngoku siva uba uMangwabe noMakhumalo bathi ngabo benesitata uMosamseleku and then yena uMayeni wathi gqisele emfuna ngeforce bengamazi noba ubuyile ukhona. So hey, hayi sithanda ubhidwa ke ngoku ngoba loku asiyazi kanti uba yayikwanguye owayelwele into yoba ufuna aze kwakhe. Inoba ke yayilisuku lakhe, uyabo, kwacaba uzawuza egula enjalo makeze. Kuliwa ngomyeni sana, sisithembu esi. Bathetha ke nangento yomcimbi bethunani, nanko uMakhumalo emxelela uMangwabe uba ke sana kulo mcimbi uza kwenziwa umyeni wethu uzawuintroducer no-wife number 5. Utata uMosamseleku ke ebengakhange ayithethe le nto kuMangwabe, uchaze nje uba wenza umsebenzi wobulela amadlozi tontoni uba ke eyewaphila obusinde ekufeni, akatsho uba uzawuintroducer no-wife number 5. uMangwabe wathi hayi yena ke sana unomoya wongayi ngoba lokho abantwana bakhe bancinci akafuni ubanjwa yena. Wathi uMakhumalo hayibo, wathi ewe like uba ndawubuzwa kwabandaziyo caba inoba uyabetha kuMangwabe okanye inoba uyathukisa andiyazi. So wathi uMakhumalo hayi mani iya, then sawubona phaa uthi yena uMangwabe ukholwa kukwenza i-action. Wathi uMakhumalo i-action uyawuyenza phaa. So ke sana izabashushu into kumcimbi wokwaziswa kuka-wife number 5. uMayeni ke nguye ongayaziyo so far uba kuzawuintroducewa no-wife number 5. I don't think babethethile ngaloo nto leyo kulaa date yakhe noMacele. Notata uMosamseleku ngoku ebethetha naye emxelela ngale nto yomcimbi khangatsho uba uzawukwazisa no-wife number 5. Inoba uyayazi kaloku uba inguye noMangwabe bazawuqhankqalaza soze baye apho okanye bangangayi kwakuloo mcimbi. Khanikhe nitsho bethinani nithini ngale nto kaMakhumalo kunye noMangwabe besinika umgosi and sana i-friendship yabo hayi yaqina sana ngoMayeni. So ke sana it's Mayeni against the two wives phaa emzumbe kulaa yellow estate sana. Mamgobhozi uyandibona kwividiyo elandelayo. Bye.